بله. صحیح شد. بسم الله الرحمن الرحیم و الصلاة و السلام علی سیدنا محمد خیر المرسلین و هادی العالمین. جانفشانی حضرت امام حسین علیه السلام تاریخ بشری را سرشار از حماسه و ایثار کرد و درس آزادگی و عزت را به انسان داد و با خونشان در کربلا درخت اسلام آبیاری و امت مسلمان بیدار گشت و تا امروز از آن یاد بود به عمل می آید. برگزاری مجالس حسینی در سراسر جهان مبین آن است که زنده‌تر و محبوبتر از امام حسین علیه السلام چی کسی را میتوان سراغ داشت. در آغاز توجهتان را معطوف می‌دارم به تلاوت آیات چند از کلام الهی و از برادر عزیزم جناب محترم سید محمد شاه صمدی احترامانه می‌خواهم تا با تلاوت آیات چند از کلام الهی این مجلس حسینی را نورانی گردانند. صلوات عنایت بفرمایید. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت هل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة الذي ينقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العلي العظيم. اجماعاً صلوات. اللهم صل على محمد. از برادر گرامیم جناب محترم سید محمد شاه صمدی تشکر می دارم. خداوند توفیقات مزید را عنایت حالشان داشته باشد. اینک خواهر عزیزم هبا جان مطلب را آماده نموده، از وی تقاضا می دارم تا مطلب تهیه داشته اش را به خوانش گیرد. هستند؟ بیا صلوات بر محمد. Thank you all for joining us here tonight. Muharram is often characterized as a period of mourning for the loss of Imam Hussein and his family, to remember the innocent children who were killed, and to honor the people who put their lives on the line for this ummah. But this is not a story about pain. It's a story about strength. Let me ask you this. If you're watching a performance and you see someone on stage mess up, they slip their line or they fall, what's your first reaction? Your first thought isn't about the action itself, the fact that they slipped up. You're going to ask yourself, what are they going to do now? Are they going to recover from this, or is the rest of their performance going to fall through? What happens next? These are the questions that we have to face for ourselves in times of hardship, but we should especially ask them during Muharram. After Prophet Muhammad passed away, the Ummah dynasty came into power. Yazid was known to be a very ruthless leader and tyrannical with his force. He didn't like people who opposed him, and because he was so violent, he didn't have much support. Imam Hussein, on the other hand, was very respected because he was kind, he was generous, and an active part of his community, and he was the grandson of Prophet Muhammad. So Yazid thought, if I have Hussein's support, my power will be legitimate. Now, Yazid claimed to be Muslim, but Hussein didn't agree with his harsh reign. Yazid wasn't following the path of Islam that he claimed to be on. So, threatened with his life, Hussein was forced to flee with his family and other supporters.
He got a letter from Kufa saying they would protect him, but Yazid predicted this and his army blocked him from entering the city. This was the point when Imam Hussein knew that he was going to die. They were cornered into the desert. So he held a meeting and he told his companions that they were in danger and anyone who wants to leave to go to safety, they should do it. It's okay. But nobody did. Why? Why, when you know you're going to die, you don't leave? Imam Hussein wasn't just fighting for the right to oppose Yazid. He was fighting for the right to oppose suppression, for the freedom of Muslims to practice Islam, and for the right to say, what you're doing is wrong and I'm not going to support this. As we know, the cost for their solidarity to justice was their lives. So what do you do? What do you do when your baby is killed in front of you? When you have to return to your family with the blood of your child in your hands? Yes, they mourned and they cried. To be able to recognize that this is a tragedy, this is not right, is important, because the first step to stand up for justice is to realize that injustice exists, from having the empathy to feel it. But they didn't go back or surrender, nor did they continue to make themselves suffer in loss. They let themselves mourn and feel those feelings, but they became stronger in their conviction to their morals and values. I'm asking us to do the same. What matters to you? What are you willing to inconvenience yourself for? When it seems like you have everything to lose and you get nothing, what will you speak for? Think about the innocent children of Palestine, Sudan, of the parents who have to come home with their children's blood on their hands right now. We have the power to do what they can't. We have the power to do what Imam Hussein couldn't. Use your voice, your vote, and your dollar to speak for those whose lives are threatened today. Muharram is a story of strength, and how we remember it should reflect that. Now, when faced with big issues like genocide and tyranny, we might feel helpless. What is one vote going to do? What is boycotting going to do? I'm just one person. I don't have any political power. If you believe your choice doesn't matter, then it doesn't. Imam Hussein was just one person. His family was just one family, and his supporters were just for one cause. We have that. Look around you. كل يوم عاشوراء وكل أرض كربلاء. If you're wishing that you were there to support Imam Hussein with his righteous journey, remember that you are here now with Sayyidina Mahdi. Imam Hussein and his companions believed that their cause mattered, and they believed in their voice. Yes, the deaths were needless, and it wouldn't have been wrong if they saved themselves. But they made a statement, and that makes a difference, because here we are, 1400 years later, talking about it. They lost the battle, but we're here, talking about the cause of justice, selflessness, humanity. So your actions, even though you might not see the bigger effect, leaves a dent. Your vote is a statement. Your protest is a statement. The brands you give your money to is a statement. And that's enough. There are 2 billion Muslims that make up this ummah. So did he really lose? There's a website called voteforpeace.info, and it's a resource you can use to help inform your vote. You just type in your address and it shows the candidates running in your area, and it'll prove them if they support humanity, if they are against racism and support Palestine. There's also an app called No Thanks that you could download on your phone. It was produced by a Palestinian developer. All you have to do to use it is type in the name of a company, and it'll tell you whether it's on the boycott list or not, and it will give you a source. So you can read that source and you can decide what to do based on that. Your statements today will write history tomorrow. So while you're listening to these khutbahs, the poetry, your prayers, in addition to remembering the tragedy of Karbala,
Think about what you're going to do when you get home. Tomorrow, a week from now, a month from now. This action is what it looks like to walk the path of Imam Hussein and the Ahl Bayt. Salawat. Thank you so much. Thank you. خواهر عزیزم هبا جان، از شما تشکر می دارم. موفقیتت را از بارگاه خداوند التجا می دارم. سعادتمند باشی خواهر عزیز. صلوات عنایت بفرمایید. خواهر غم دیده شاه شهیدان زینب است، دختر پاک و غیور شاه مردان زینب است. آن زن والا و گوهر، آن قهرمان کربلا، پاسدار کودکان و هم اسیران زینب است. پاسدار کودکان و هم اسیران زینب است. و اکنون از جناب محترم شیخ عازق احترامانه دعوت می دارم تا با صحبت‌های ارزشمندشان این مجلس را آذین ببخشند. صلوات عنایت بفرمایید. رحم الله من قرأ الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، فاطر السماوات والأرضين، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المظلومين
الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. All together. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. صلوا على محمد وآل محمد. Dear respected ulama, brothers and sisters in Islam and Iman, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. I once again extend my condolences to all of you, and especially to the Imam of our time, Al-Hujjat ibn al-Hasan, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ajjalallahu ta'ala faraja, on the commemoration of the tragedy of Ahlul Bayt, the tragedy of Islam, the martyrdom of Sayyid al-Shuhada Imam Hussein and his noble companions on the day of Ashura. Inshallah, we're going to be continuing our discussion on the final part of the hadith of Amir al-Mu'mineen alayhi afdalus salati wassalam, in which he says, لا يذوق المرء من حقيقة الإيمان حتى يكون فيه ثلاث خصال. That a man shall not taste from the reality of faith, his iman, until he has three characteristics within him. At-tafaqquh fi ad-din, deep understanding, becoming one with understanding of deen. And we spoke about that for 3 or 4 nights. As-sabru ala al-masa'ib, having steadfastness, patience in the face of calamities, masa'ib, razaya, nawa'ib, difficulties in this life, unexpected tragedies, expected tragedies. And the last, husn al-taqdeer fil ma'ash, or husn al-taqdeer fil ma'isha, a good estimation of one's livelihood or means of living. Now at the onset, the last characteristic the Imam mentions, it seems almost as if it is out of place. That tafaqquh fi din, sabr ala al-masa'ib, this falls into our general category of things we think of as religious. So we have in our mind, we have these categories, we have these boxes, we have these labels, we put things on. And so we say that, taqwa, piety, someone who prays a lot. And, sometimes it goes beyond just characteristics. We even associate things like, turbans, clothing, tasbihat, all these things to be religious things. And that's religion, that's deen, that's spirituality. Tafaqquh fi deen, getting fiqh understanding, deep understanding of religion, ahkam, all these things. What is akhlaq? And then sabr, those noble characteristics. Innama bu'ithtu li'utammima makarim al-akhlaq, that I was sent, the Prophet says, sallallahu alaihi wa alihi, only to perfect noble morals and ethical values. So these are all, we hear that sounds religious, that sounds deen, that sounds like spirituality. But the last one is a husn al-taqdeer fil ma'isha. It's a good estimation of your livelihood, your means of living. That Islam is not just all about those obvious religious things we have. It's not just about praying and fasting and reading Quran. Those are all extremely important. Those are necessary. They are the maintenance of our compass, of our orientation towards Allah subhanahu wa ta'ala. That's why, for example,
We have Salatul Jumu'ah every Friday. Why didn't the Prophet just keep Dhuhr and just pray Dhuhr on Fridays? Well, one of the wisdoms you can see behind the Jumu'ah is it is a day of gathering. The mu'min are supposed to come together, see one another. Sometimes, because the Jumu'ah is different than the other Salah. When, for example, Medina during the time of the Prophet ﷺ, it wasn't, as super tiny as we expect. Some people lived a little farther out. They didn't always make it to the Masjid of the Prophet ﷺ for their Salatul Jama'ah. Sometimes they would be in their own little area, the area of the Ansar, the area of the Muhajirin. Some of them lived a little bit away from Medina and the outskirts, and they had their little masjids they built there, and they would pray there for their daily prayers. Fajr, Dhuhr, Asr, Maghrib, and Isha. But when it came to Salatul Jumu'ah, no, they don't stay there. They go to what they call Masjid al-Jami'. You go to the place where everybody congregates. Why? So that, one, you're able to see all your brothers and sisters in faith. You're supposed to hear the lessons and the reminders of this deen. Because when we live our lives, we go to work, we go to school, we become heedless of our ultimate end here, because none of us are making it out of this dunya alive. In order to move from this world to the next, Allah subhanahu wa ta'ala says that every soul shall taste death. We must be reminded of those things, and we must be reminded that I have an agenda, I have a protocol to follow in order to be successful in the hereafter. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. So Salatul Jumu'ah represents one of those key acts, part of our daily obvious religious practices that is meant to keep you on course, to show strength of the Muslim community also. But other aspects of our deen and teachings and spirituality is how do we deal with those mundane things of our lives? The work, the school. How do I spend time with my children? How do I spend time with my parents? All of those things are part of the deen. How you spend your time, how you make your living, how you understand how much do you need to survive, how much is extra, what can I do with that extra? That's all part of our deen. Islam is a wide casting net. Islam is over everything, because everything you do requires you to make a decision to either stand up and do something or sit down and not do anything. And those are moral decisions based on the wisdom of where is it leading me and the community, and is this aligned with the values of Muhammad wa ali Muhammad alayhi wassalam. And one of the beautiful ahadith of our seventh Imam, Imam Musa al-Kadhim alayhi salam, he tells us how we should divide our time. Because we only have a limited amount of hours in the day. Much of that is for sleep. We have 24 hours. As children, I remember growing up, we thought the days were so long. But many of you are experiencing as you grow older and older that the amount of time seems shorter and shorter, that the amount of priorities you have, the amount of tasks you have are so vast and wide that the ability to prioritize them becomes a difficult challenge. The Imam says in this hadith, اجتهدوا في أن يكون زمانكم 4 ساعات. Put effort into making your schedule and make it into 4 categories. Split your time up into 4 times. ساعة لمناجاة الله. There must be a time of your day that is there for you to supplicate, to whisper, to speak to Allah subhanahu wa ta'ala. This is your ibadah. A time of your day is for those obvious religious activities. We have our fara'id salah every day. There's no time of the day, there's no day that those prayers are not wajib on you. That they say that even if you're drowning and the time of salah comes in, you have to pray. That you pray even with your blinking eyelids.
So there's a time for that ibadah. And it's a necessary time. Because that is the time that we are developing our relationship with Allah subhanahu wa ta'ala. We speak to Him. And when we read Quran, for example, when we read the du'as, the imams, and Allah subhanahu wa ta'ala is speaking to us in ways. وَسَاعَةً لِأَمْرِ الْمَعَاشِ. And there's a time of your day that is for your livelihood, for your means of living. Go, seek your rizq. Allah subhanahu wa ta'ala loves that man who goes and seeks rizq for himself and his family. And in fact, that is an ibadah. Don't think that this is the secular part of your day, that you should bifurcate your mind, your existence, and the way you think of things, that I'm religious and Muslim when I come to the mosque, and I'm religious and Muslim when I'm at home, but when I go out to seek my means of living in the office or seek my education in school, that's a time where I take off my Muslim hat. That's not how it is at all. That's an ibadah. With the right intentions, with the right understanding of our values, and keeping steadfast on those values. That this hard work we put in, the sweat, the effort and the time we put in to get Allah's rizq is ibadah and good for us. وساعة لمعاشرة الإخوان والثقات الذين يعرفونكم عيوبكم ويخلصون لكم في الباطن. And there's a time for you to spend with your brothers and sisters in faith, the ones you trust, the ones who show you and make clear to you your own faults. Now that doesn't mean you go to them or they come to you and say, hey, you're doing this dumb thing. Sometimes it requires that. Some people's personalities are such that they appreciate that and they can take it. A lot of times people are different. You have to show them what's wrong with them in a different way. And most often, especially with our own children, they learn by example. If you show them the proper way, if you show them the remedy for their issue, it'll click for them. They'll say, oh, they're doing this thing and that's great. Maybe I should try that too. I have these flaws. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. And that these are the ones who, when you're in private with them, they are mukhlis. They're sincere to you. Right? They're not just trying to get something out of you. They're not just trying to take advantage of you and your time and your position or your wealth. None of those things. So the Imam is not just splitting your time up, he's showing that your time is also very valuable. ساعة لمعاشرة الإخوان والثقات. Spend your time with your brothers. Spend your time with the ones you trust, who are reliable people. Don't waste your time spending with those who are not trustworthy, those who exaggerate your flaws and your faults, those who see your problems and make them bigger, those who are trying to take advantage of you. Your time is valuable. So use it wisely and spend it wisely with certain people, not everybody. وساعة تخلون فيها للذاتكم في غير محرم. And a time must be spent that you are alone by yourself. But it's for your personal pleasures of this dunya that are not haram. You know, in our common parlance, our language that we might call this hobbies, for example, our interests, the things we like to learn about, like to read about. And this is important. It's not a waste of time. Many times, in my experience with talking to some of the elders from our communities, that they come from a time and place where they almost don't have a sense of hobbies. They don't have a sense of an interest, something to learn, something to study, something to get good at. That's outside the realm of their duties as a father, as a husband, as a provider, as someone who does whatever their career is in their job. But the Imam is saying you must spend a time for your halal pleasures. And he says, وَبِهَذِهِ السَّاعَةِ تَقْدِرُونَ عَلَى الثَّلَاثِ سَاعَاتٍ. It's through this special time where you are
engaging in your halal pleasures that you are able to handle the rest of the three. Your ibadat, your time with Allah, your seeking of rizq and your livelihood, and the time you spend with your brothers and sisters, the community efforts. Right? This is our community efforts. It's with your time alone and you're engaging in these permissible pleasures of this dunya that you are able to do those. لا تحدثوا أنفسكم بفقر ولا بطول عمر. He says, don't have that inner voice in your head. Don't speak to yourself that you're poor. Allah subhanahu wa ta'ala, the Imam is telling us that your self-talk, as they say today, is very important. Don't put yourself in a place where you're just thinking about, I'm being poor. And what does he say? Why? فَإِنَّهُ مَنْ حَدَّثَ نَفْسَهُ بِالْفَقْرِ بَخِلٍ. One who speaks to himself and says he's poor, creates the mind, as they say today, mindset of poverty, then they become bakhil, they become stingy people. Because you always think, if I give, if I spend in the way of Allah, if I give my time to this community, if I give my time in volunteering, then, I don't have much time, I don't have much wealth, so I'm not going to give it. وَمَنْ حَدَّثَهَا بِطُولِ الْعُمَرِ يَحْرِسْ. One who tells themselves that I'm going to live a long life, I'm going to have these high hopes for this, and that, they become greedy. They want to go after everything. They don't know their limits anymore. اجعلوا لأنفسكم حظا من الدنيا. Make for yourselves a share in this dunya. How? بإعطائها ما تشتهي من الحلال وما يلثم المروة وما لا سرف فيه. Yes, we live in this world. The dunya is not evil. The dunya is not bad. The Imam's teachings is not that you become some sort of that type of zahid or person who leaves the dunya, that ascetic person who just goes and lives in a mountain, stays away from people, or they have no pleasures, they just do ibadah, they just have a tasbih, that's all they do. Imam is saying, no, that's not how this works. You do it by giving yourself permission to engage in the halal pleasures that you like, and the ones that they don't affect your standing, they don't harm your dignity. It's not a free pass to do anything. That the izzah, the honor, the social clout of a Muslim is important. What society thinks and what their first look is, their consciousness about Islam and Muslim is important. So don't do anything, even if it is technically halal, what they call in fiqh al-hukm al-awwali. Like the primary ruling for a thing is it's jaiz, halal. That's okay. But secondarily, if that's something that harms the reputation of Muslims, harms the reputations of Muhammad wa Ali Muhammad alayhi salam, then that thing will become haram. وَمَا لَا سَرَفَ فِيهِ. And that which there's no excess in it. Because Islam is about moderation. It's not about doing too much of anything. In fact, one of the most beautiful signs of the Prophet, if you read the shama'il of the Prophet, the ahadith that talk about what did the Prophet look like, what was the Prophet's mannerisms with his family, with individuals, with the group in his society, they're all in the middle, all moderate. He wasn't too tall, he wasn't short. He wasn't too this or too that. He didn't laugh too much. He wasn't frowning too much. Instead he was a smile all the time. He was not someone who was excessive in anything, because moderation is key. And these halal pleasures that you engage in, remember, it's something takhluna, you do by yourself. Because you already have a time with your brothers and sisters, you have a time with your family, you have a time in the community, but you need a time for yourself. You need a time to learn new things. You need a time to engage and find. Allah subhanahu wa ta'ala made us, and remember, we are supporting roles for the role of Allah subhanahu wa ta'ala, what He wants to accomplish in this dunya for us. What the goals are, what His aghrad are, what is represented by the goals of the Imam of our time, alayhi salam.
And he says, وَاسْتَعِينُوا بِذَلِكَ عَلَى أُمُورِ الدِّينِ. Use those halal pleasures. Use that time you spend. Use those special skills you have that you enjoy to help you and society and your community in matters of religion. For example, if you have a good voice, spend time, train your voice. If that's an interest to you, train your voice and use it to recite the Quran beautifully. Use it to recite the beautiful du'as, the beautiful ziyarat of the Imams. One of the special and unique things of the teachings and the school of Ahlul Bayt alayhimus salam is their beautiful du'as in Sahifa Sajjadiyah, in Dua Kumail, that is recited every Thursday on the night of the eve of Friday. One of the most beautiful du'as. No one has anything like these du'as. They only come from Ahlul Bayt. And so use your voice, use that skill you have to, one, remind yourself of the values of Islam and to spread Islam, to spread those values. Do tabligh to your own community, to your own families. If you have skills, for example, in graphic design, if you have media talents, spend time. It's a halal pleasure. Learn those things. Become engaged in those things. If you are a genius at numbers and you know how to work finances, know how to work economics very well, learn it. Become good at it. Because then you're able to use those things to serve Islam, to serve your iman, to create the beautiful videos, for example, that we see online that make people connect even better with Islam, the values of Islam. Surahs of the Quran, du'as. For example, you'll go online and find very beautiful artwork and presentations that match up with du'as, with ahadith, that make it more real for people, for example, and that it pulls at their heartstrings. One of the things in the culture of Azadari, in the ta'zi of Imam Hussein alayhi salam, is the beautiful poetry, the beautiful arts that we have. It wasn't just by reading ahadith or reading the maqtal that brought people and made them connect with the tragedy of Imam Hussein, the tragedy of al-Islam. It is the art forms that tugs at their heartstrings, that motivates them. Because when they see that painting of the steed of Imam Hussein Dhul Janah, where the women are crying over the empty saddle, it pulls at the heartstrings. It breaks people's heart. No words are necessary. But when you are captivated by that image, you remember the sacrifice of Imam Hussein alayhi salam, and it motivates you. You're able to do those other requirements of your time, to worship Allah, to go and seek that rizq, to engage in your livelihood, even if it's difficult, even if it's long hours, even if your boss is terrible, even if your teacher is horrible. And to spend time with your brothers and sisters. Because Imam Hussein alayhi salam was not alone in Karbala. Imam Hussein had his family and his most noble and beloved companions with him. One by one, his companions were slain on the day of Ashura. First, Hur, then Habib, then Zuhair, Muslim, and then the youth of Bani Hashim, his own son Ali al-Akbar, Qasim. One by one, these martyrs, these noble companions, the thiqat of Imam Hussein, the reliable, dependable people of Imam Hussein went forward and gave their lives. And who was left were the daughters of Rasulullah. Assalamu alayka ya Aba Abdullah. Assalamu alayka ya al-Masa'ib, ya Zainab. That after the tragedy, after they had slaughtered Imam Hussein, after they had beheaded the martyrs on the sands of Karbala,
after they had trampled the body of Imam Hussein underneath those hooves, Umar ibn Sa'ad gave the command, and they gathered the fallen soldiers of Yazid and they prayed their salah over them. That Umar ibn Sa'ad had the audacity to look towards the qibla of Allah subhanahu wa ta'ala and say, Allahu Akbar, to recite the Quran, to recite the salawat upon the Prophet over his soldiers who fought the son of Rasulullah. That he prayed over them and left the bodies of the martyrs that had been looted and pillaged of their clothes, of their belongings. They stayed in Karbala until midday the next day. And then it came time to move their prisoners. But these are the daughters of Rasulullah. This is Kulthum. This is Lady Zainab. This is little Sakina. This is little Ruqayya. That they pulled them forward and they tied them like you tie camels together in a train. They bound their hands, they bound their feet, that they were on camels that had no saddle. That they were shown the utmost disrespect. That they put the collar around Imam Sajjad's neck. That Imam al-Baqir alayhi salam, they say when it was time to give his father the ghusl, that when he saw the body of his father, the lashes, the signs, the scars, the whips that they had slewn him with, he said, "Oh Father, how much did they torture you after our Imam? How much did they torture you after they slaughtered your father in front of their eyes?" And one of the soldiers of Yazid, one of the soldiers of Umar ibn Sa'ad, he said that we were taking them back. And of course, how could they look up? If they looked up, they would see the heads of their beloveds on spears. The head of Abbas, the head of Qasim, the head of Imam Hussein, and they even had the head of Ali al-Asghar. They took that infant head, that body of that masoom, innocent infant, and they put it up in the sky on a spear. But if they looked down, what did they see? They would see the headless bodies of the shuhada. That the Rawi says, that nadartu ila tilka niswa, I looked at the women of Banu Hashim, Ali Rasul, لما مرنا بالحسين عليه السلام وأهله وولده عليهم السلام صحنا ولطمنا وجوههن, that the women began to slap their face and cry out. Of all the things I forgot many things, he said, لا أنسى قول زينب ابن فاطمة صلوات الله عليها حين مرت بأخيها الحسين. That there was one thing I could never forget. I would never be able to forget what Lady Zainab, the daughter of Fatima, said when she walked by the body of Imam Hussein. She said, Ya Muhammada, Ya Muhammada, صلى عليك ملائكة السماء هذا حسين بالعرى مرملا بالدماء. This is Hussein without his clothes on the sands of Karbala, covered in blood, مقطع الأعضاء, his limbs severed. Ya Muhammada banatuka sabaya. Oh my grandfather Muhammad, oh Rasulullah, your grandchildren, your daughters are prisoners, enslaved. وَذُرِّيَّتُكَ مُقَتَّلَةٌ تُصْفَى عَلَيْهَا الصَّبَاح. And your children are massacred on the sands of Karbala. إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ. صلوا على محمد وآل محمد. از جناب محترم شیخ آزق ابراز امتنان و سپاس می دارم. از صحبت‌های ارزشمندشان ما هر شب استفاده و عمل آورده ایم که برای همه، بخصوص برای جوانان و نوجوانان آموزنده و مثمر واقع گردیده است.
خداوند وجودشان را حفظ بدارد. صلوات عنایت بفرمایید. یک مادر مهربان بسیار مهربانه و صمیمانه به همه پیشنهاد دارند که اطفال عزیز را مورد مواظبت و نوازش داشته باشند تا آنها نباید جریان سخنرانی ها را اخلال بکنند. اما بعضا دیده می شوند که اطفال مورد ضرب و شتم قرار می گیرد که خلاف روحیه و پالیسی مرکز هست و از جانب دیگر خلاف موازین وضع شده در این کشور می باشد. صمیمانه از همه می خواهیم که در آینده مد نظر داشته باشند. تشکر می کنم از این مادر مهربان. همچنان باید خاطر نشان بسازم که هر روز پنجشنبه یعنی شب جمعه ما برنامه با عظمت دعای کمیل را در این مرکز برگزار داریم. از همه شما صمیمانه تقاضا می کنیم که هر روز پنجشنبه ساعت 7 عصر در این برنامه بزرگ و با عظمت شرکت بکنند. به همین ترتیب 4 آگوست برنامه نظر بی زینب برگزار می گردد. شما خواهران عزیز، تنها خواهران عزیز ما میتونه در این برنامه به روز یکشنبه 4 آگوست به ساعت 2 تشریف بیاورند. خاطر نشان باید بسازیم که اسپانسر امشب برنامه ما خانواده محترم محمودی می باشند. خداوند برایشان درجات عالی را نصیب داشته باشد، در کار و بزنسشان برکت و ترقی و رونق بیشتر را روزافزون بگرداند. به خاطر سلامتیشان صلوات عنایت بفرمایید. فدایت گردم ای زینب، عجب تو صاحب احسانی، ولی از کین به ویرانی. گهی از رویت ای زینب، حیا کرد آفتاب هر دم. گهی یوسف صفت مشهور تو در بازار کنعانی. نمی گنجد به عالم این همه غم ها، که از کرب و بلا تا شام تو غمخوار یتیمانی. که از کرب و بلا تا شام تو غمخوار یتیمانی. صلوات عنایت بفرمایید. و اکنون از فضیلت مآب محترم جناب محترم حضرت آیت الله سید محمود هاشمی احترامانه دعوت می دارم تا از صحبت‌های ارزشمندشان ما را بهره‌مند بگردانند. صلوات دیگر را بلندتر عنایت بفرمایید. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين وخير الصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي بعث رحمة للعالمين أبي الزهراء وأبي القاسم مصطفى محمد وعلى أهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعديهم ومنكري فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى يوم الدين فبعد قال إمامنا السجاد لأمته زينب سلام الله عليهما يا أما أنت بحمد الله عالمة غير مؤلمة وفهمة غير مفهمة صلوات ختم بفرمایید. هر که جز من بود هر که جز من بود او از زندگی مأیوس بود یا زینب سلام الله علیه هر که جز من بود او از زندگی مأیوس بود همتم را رود اگر می داشت اقیانوس بود صبر من را رود اگر می داشت اقیانوس بود رد شدم از بین اجساد شهیدان صد فسوس خاطرات بیشماری پشت این افسوس بود خاطرات بیشماری پشت این افسوس بود به اون اجساد بی کفن فتاده در بیابان کربلا و به اون دلهای محزون اسیرانی که امروز مسافر راه اسارت شدن در صدرشون مجلل زینب سلام الله علیها صلوات عنایت بفرمایید. در دیشب عرض کردیم و امروز هم در یک برنامه دیگری که در فضای مجازی بود به این نکته اشاره شد که یکی از شاخصه‌های مهم نهضت کربلا این بود که
بانوان و زنان نقش بسیار برجسته در این نهضت ایفا کردند. چون امام حسین علیه السلام میخواست یک مکتب رو تأسیس کند، یک راه را برای ما نشان بدهد، نهضت او باید کامل می بود، همه جانبه می بود. اگر در این نهضت بانوان نقش نمی گرفتن، این نهضت ناقص بود، هم از نظر معنا و مفهوم، هم از نظر نتیجه. برای اون که توضیح این مطلب را در حد اجمال متوجه باشیم، بیشتر از همه خودم توجه داشته باشم. یک انسان را دو گونه می شود کشت. یکی جانش را بگیرد، ترور کند، به قتل برساند، این یک نوع کشتن است. یک نوع کشتن هم این است که نام او را، یاد او را بکشد، یا زنده باشد خودش او را متهم کند، تهمت بزند، شخصیت او را ترور کند، او را از چشم مردم و جامعه بیندازد، مردم به او اعتنا نکنند یا او را به دیده بد بنگرند. این رو میگه ترور شخصیت. ترور شخصیت برای آدم زنده این است که او را مورد نفرت مردم قرار بدید. اصلا مردم از انسان بدش بیاد خوشش بیاد چی اثر دارد؟ انسان عادتا همون گونه که دوست دارد فرزند داشته باشد تکثیر شود نسل او، هر انسانی دوست دارد فکر او تکثیر شود، دیگران او را بپذیرند، قبول داشته باشند. تکثیر فکر، شما چه کسی را دوست دارید که بخواهد همیشه زندانی باشد، نام او را، یاد او را، روش او را، فکر او را دیگران نپسندند؟ هیچ کسی این رو دوست ندارد. یکی از خصوصیات خوب انسان این است که دوست دارد مشهور باشد. یک بار دیگه هم عرض کرده ولی فرصت نشد این رو من باز کنم، چون از بس فضای مطالب عاشورایی سنگینی میکرد بر ذهنم، این رو عرض نکردم. آیا شهرت طلبی یک امر خوب است یا بد است؟ یک امر فطری است، بد نیست. شهرت طلبی در جایی بد است که انسان بخواهد دیگران رو له کند، این شهرت طلبی بد است. وگرنه در آسمان 1 میلیارد ستاره هست، هر کدوم می درخشد و خدا اینها را درخشان و زینا سماء دنیا، میگه ما اینا رو زینت دنیا قرار دادیم. هر ستاره‌ای در جای خود است. ستاره‌ای که تاریک باشد بی فایده است، نه زینت است و نه وجودش دارای حکمت. یک نهضت را هم به دو گونه می شود نابود کرد. یک روش این است که نام او را محو کند. نام او را محو کند، کسی نام او را نبرد. همونطوری که شخص را میگه فراموش کنید، نامش را نبرید، یک نهضت هم اینطوری است، میگه نامش را نبرید. این همه تلاش برای این که عاشورا نامش برده نشود، بعضی دوستان ما محب اهل بیتن ولی به اینها کج فهموندن. من یکی از شخصیت‌های بسیار بزرگ رو امروز حرفاشو گوش می‌کردم، میگفت که خب هیچ مسلمانی نمیتواند ابا عبدالله رو نادیده بگیرد، هیچ زن و مردی در دنیا حتی بیدین‌های آزادی خواه هم نمیتونه ابا عبدالله رو نادیده بگیره.
ولی لزومی ندارد که ما هر سال دوستش داریم، ولی لزومی ندارد که ما برای او برنامه بگیریم. خب من بعداً از یک وسیله‌ای به طریقی به ایشون یادآور شدم، چون از دوستان هست. گفتم شما فرق فکر شما با یزید چیه؟ یزید مگر نه این مطلب را که کربلا را انتخاب کرد برای چی؟ چون کربلا در اون روز مسکونی نبود، اصلا بنا بود. بانوان گرامی خوب دقت کنن، بنا بود که در یک گوشه ماجرا رو تمام کنن و بعد بگوین که امام حسین مریض شد. مگر در مورد امام حسن مجتبی اینطوری نگفتن؟ گفتن دچار ذات الریه بود، دچار سل بود، خون استفراغ میکرد چون سل داشت. این رو گفتن، نوشتن. در یک گوشه‌ای از اون سرزمین محاصره کنن، بکشن و بعدم براش عزا برپا کنن. شما حتی نمونه های ساده تر این مطلب رو میبینید خوبان. امروز در افغانستان یه مجسمه یک شخصی را، حالا من چه اسمی ببرم چه نبرم شما همه میدانید، چه احمد شاه مسعود باشه، چه شهید مزاری باشه، چه کسی دیگه، یه مجسمه رو میگیرن خراب میکنن. مجسمه یعنی یک نماد را، یک چیزی که نام شخص رو زنده نگه میداره. اون مجسمه رو نه شیعه نه سنی نه هیچ کسی دیگه برای پرستش که اونو بنا نمیکنه. کی میپرسته مجسمه را؟ کدام انسان مسلمانی میره یک هیکل رو میپرسته؟ این رو خراب میکنن. چرا؟ نام یک خیابان رو بر میدارن به چیزی دیگه عوض میکنن. چرا این توریست؟ چون میخواهد این نام نباشد. حالا این نام خوب یا بد، من میخوام برای توضیح مطلبم عرض کنم. این نام نباشد، این نماد او را زنده نگه میدارد. در عاشورا و در مقابل با امام حسین هم ترور شخصی بود هم ترور شخصیتی بنا بود انجام شود و لذا ابن تیمیه را میشناسید، متفکر و نظریه پردازی وهابی ها کسی است به نام ابن تیمیه. اون میگوید حسین ابن علی قتل بسیف جده، خرج من حده و قتل بسیف جده. گاهی یک نهضت رو تحریف میکنن، وارونه نشون میدهن. مگر بین ما مسلمانان و بین شیعه و سنی این همه جدایی که افکندن، یکی از راهاش این بود که شیعه رو یک طور معرفی کردن به سنی، سنی رو طور دیگری به شیعه معرفی کردن. تحریف یکی از اسباب مهم کشتن یک نهضت است. جلوگیری از زنده ماندن نام یک نهضت، نام یک شخص روش مهمی است. من همینجا یه نکته کوچیک رو عرض کنم و گاهی ما که در فضای بزرگ شدیم گاهی بعضی کلمات یک محلی ادا میشه، ببخشید یه نکته کوچیک رو عرض کنم. در یه مجلس بزرگی هم تصمیم دارم این رو عرض کنم. چرا ما در اذان روی یک کلمه شهادت امیر مؤمنان اشهد ان علی ولی الله تعصب نشون میدیم؟ سالها بعد از سال 40 و بعد از آن و بلکه قبل از آن 40 هجری و قبل از آن 10 سال میگفتن علی کافر شده است، نعوذ بالله. دستگاه معاویه در منابر آخوندار میگفتن بگید که علی کافر شده است و نماز نمیخواند. در برابر شیعه به خاطر این که
نام علی رو زنده نگه دارن، با اینکه جزء از آن نیست ها، اشهد ان علی ولی الله جزء از آن نیست، اما به خاطر مبارزه در برابر بنی امیه‌ای که میخواستن نام او را از صحنه مسلمانان حذف کنن، اصلا میگن مسلمان نیست، چه رسه که شخص اول اسلام بعد از پیغمبره. اینا چی کار کردن؟ آمدن گفتن هر مسلمانی که نماز میخواند باید نامش رو ببرد قبل از اذان در کنار نام پیغمبر تا این یاد و این نام فراموش نشود. به رغم انف بنی امیه آمدن این اسم رو در اذان قرار دادن که شما به عنوان اذان نگو، ولی به عنوان این که نام علی زنده بماند، فاتح خیبر است، داماد پیغمبر، ابوالحسنین، خلیفه راشد چهارم هست، ولی اینو تصمیم داشتن که نامش رو همیشه از لیست مسلمان ها حذف کنن. تمام یارانی که میگفت، هر کی رو میپرسید که با علی چطور نگاه دیگه، میگفت دوست دارم، حقوقش رو قطع میکرد. ولذا ما آمدیم این راهکار رو انتخاب کردیم که گفتیم باید نام او را ما در کنار نام پیامبر همیشه ببریم تا مبارزه کرده باشیم با بنی امیه، تا مبارزه کرده باشیم با یک باطل. یک حق را باید بر سر جایش نشانده باشیم. خب صلوات ختم بفرمایید. کربلا اگر بانوان نمی بودن، دقیق نام از کربلا باقی نمیمان، نام از کربلا باقی نمیمان. و این تریبون و این دستگاه مجهز اسرا بود که کربلا را از مردن و از فراموشی و از تحریف نجات دادند. نگذاشتن فراموش شود، نگذاشتن طوری دیگه ای روایت کند. چرا اولین روزه را حضرت زینب سلام الله علیها میخواند و چرا به عمر سعد در روز عاشورا گفت ای عمر ابن سعد، تو زنده ای و داری نگاه میکنی و فرزند پیغمبر رو میکشن؟ سلام بر این بانویی که و تمام رنج و زحمت این مسیر رو رفت. بانوان گرامی، به روزه های خانگی هست، به آوردن فرزندانتون به عزای ابا عبدالله هست، به برپایی مجالس است. به 10 روز اکتفا نکنید، به هر شیوهی کار زینبی انجام بدهید، نجات بدهید نهضت کربلا را از فراموشی. و دشمن بسیار تلاش کرد که این کوه صبر را بشکند. زنان عاطفی هستند، در برابر صحنه ها زود رنجور میشوند، طاقت را از دست میدن. ولی بی زینب سلام الله علیها مثل کوه استاد و این استقامت را از دست نداد. یکی از راههایی که عرضم تمام، یکی از راههایی که خواست زینب سلام الله علیها را بیشتر بشکند و از مسیرش باز دارد. یک آدمی که صبرش رو از دست میده میشکنه، توان تبلیغ و توان ادامه راه و مدیریت از دستش میره. یکی از کارهایی که کرد این بود که مثل امروز، عصر امروز، جانهای ما به فدای غم و مصیبتشون، اسرا را وقتی سوار شتران کردن، بعضی‌ها را طناب بسته بودن، امام سجاد علیه السلام را پاهاشون زیر شکم شتر بسته بودن، دستاشو هم با زنجیر بسته بودن با پشت سر. به این حالت دستور داد که اسیران را از میان کشتگان عبور بدهد تا این صحنه را ببیند و هرگز دیگر طاقت و توان ادامه راه رو نداشته باشد. زینب سلام الله. راوی روایت می کند
جانهای عالم به فدای غصه هایت بی. این لحظات بود کمی جلوتر از این لحظات و زودتر از این لحظات که کاروان اسیران را از میان قتلگاه عبور دادند. راوی روایت میکند که حضرت زینب سلام الله علیها چون نظرش به بدن مبارک امام افتاد، بچه ها خودشونو به اختیار می انداختن بالای بدنها. تو خودت اگر باشی در برابر یک بدن عزیزی قرار بگیری، خودش رو انداخت بالای بدن، فرمود السلام علیک یا ذبیحا من القفا. اولین روزه را حضرت بی سلام الله علیها خون، فرمود سلام بر اون کسی که از پشت سر او را ذبح کردن. اخدک لک الفدا، جان خواهرت فدایت شود. حسین ابن محمد المصطفى، دیدید زنها وقت نوحه میکنن صفات عزیزشون رو بیان میکنن. زینب سلام الله علیها چطور نوحه زرایی کرد؟ ابن محمد المصطفى و یا قرة عین فاطمه الزهرا. در ادامه نوحه دیدید زنها عادتشون اینه، پدر را صدا میزنن، مادر را صدا میزنن. بی رو کرد به سمت مدینه، صدا زد یا محمدا صلی علیک ملک الزمان. ای پیامبر که فرشتگان بر تو سلام می کردن، هذا حسینک مرمل بالدماء. میبینی میان خون و ریگ کربلا افتاده است. مقطوع رأس من القفا، مسلوب الامامت و الردا. رفتم منو هوای تو از سر نمی رود. حسین داغ غمت ز سینه خواهر نمی رود. حسین تا زنده بود امام سجاد، زینب سلام الله علیها هر وقت آب می نوشیده اول گریه می کردن، اشک می ریختن به یاد اون لب تشنه مقطوع رأس من القفا. برخیز تا رویم برادر که خواهرت تنها به سوی روضه مادر نمی رود. حسینم از مدینه و وطن با هم آمدیم، عزیزانی که عزیز در وطن مهاجرت گذاشتی. فرمود حسینم چگونه بی تو به مدینه برگردم، کنار قبر مادرم چه بگویم. برخیز تا رویم برادر که خواهرت تنها به سوی روضه مادر نمی رود.
سوز گلوی خشک تو اندر لب فرات، ما را زیاد تا لب کوثر نمی رود. فرمود حسینم تا زنده باشم لب خشک تو از یادم نمی رود. پهلوی چاک خوردد، امان از آن دلی که بنشیند و پهلوی چاک خورده برادر را ببیند. صدا بزند حسینم دوست دارم بدنت رو ببوسم. هر کسی در کنار عزیز این حالت رو پیدا میکنه، اما عزیز زینب کجا؟ دوست دارم بدنت رو یک جا ببوسم، اما جای یک بوسه من در همه اعضای تو نیست. مظلوم حسین پهلوی چاک خوردت از نیزه و سنان. حاجتمندا کجای مجلس هستید؟ مریض دارم. سرور ارجمندم آج رئیس التماس دعای گفتن برای مریض. همه مریضا رو دعا بفرمایید. یک کسی الان برام نوشته سرورم آقای ماشر، میگه آقای ایمان زلمه عباسی نوجوان 12 ساله مریضه. خانمی را به من فرمودن آقای رئیس اون هم مریض، خیلی ها مریضند، نتونستن این شبها بیان تو این مجلس. براشون دعا کنید، خدا دعای شما را میپذیرد. تا گوشه لحد شودم جا ز خاطرم، کنج تنور خولی کافر نمی رود. از این میان یه دختری 3 ساله 4 ساله دارد. آقا خودش رو به اختیار انداخت کنار بابا، صدا زد بابا ما با هم آمدیم تا اینجا، از این به بعد در این سفری طولانی با کی بروم بابا؟ هی داشت به بابا حرف میزد، شیرین زبانی میکرد. رسم است یه یتیم کنار بابا را بزرگای دیگه میان زیر بغلشو میگیرن، صورتشو میبوسن، دلداری میدن، از بدن جدا میکنن. اما لا یومک یومک یا ابا عبدالله. یه زمان صدا زد ظالم مزن خود میروم، ظالم مزن خود میروم. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک. رو به کربلا نشسته ای، یاد بیارون بدنهای بی کفن شهیدان را، از همین جا برا همشون سلام بدیم. السلام علی حسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین.
والذين بذلوا وهجم دون الحسين عليه السلام. اللهم إنا نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم والأجل الأكرم وبالزهراء وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها. يا الله يا الله يا الله يا الله یا الله یا الله یا الله یا الله. خدایا به اون بدنهای بیکفن شهیدان، همه ما غرق گناهیم، به امیدی در این مجالس می آییم. خدایا گناهان ما را ببخش. گذشتگان اموات مؤمنین، این جمع بانیان و کسانی که نذورات و خیرات دارند، کسانی که به هر نوعی اظهار علاقه کردن و میکنن در این مجالس، خدایا گذشتگان و امواتشون رو ببخش و بیامرز. اونها را و ما را از شفاعت ابا عبدالله در آخرت و در لحظه استقرار ما محروم مفرما. ما رو در راه اسلام، قرآن و ابا عبدالله، خود ما را، فرزندان ما را، نسلا در نسل ما را ثابت قدم بدار. دل رنجور صاحب العصر و الزمان حضرت صدیقه طاهره زهرا سلام الله علیها، خدایا از ما راضی بفرما. ما را در شمار عزادارانش قلمداد بگردان. مسلمانان مظلومان عالم یاری فرما. ظالمان اگر قابل هدایت نیستن، از ریشه و بن برکن. فرج منجی عالم عجل الله تعالی فرجه الشریف معجل بگردان. پروردگارا رحمانا رحیما، نعمتهایی را که به ما داده ای، نعمت سلامت، نعمت ایمان از ما مگیر. اون چرا که بدون نیازمندیم بر ما نازل بفرما. بحق الحق و بحق نبی المطلق و بحق سورة المباركة الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. این اسم مریض آجای رئیس رو برای من بگید. اسم مریض